Syalom, horas ma di hita angka dongan sahaporseaon di dia pe hita maringanan. Taparade ma roha dohot pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata, turpuk jamita di Minggu Jubilate, martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan di asi roham na mandongani hami, boi hami marhahipason. Naeng tumangihon hatam hami, ungkap roha dohot pingkirannami, asa tangkas hatami marurat jala marparbue di bagasan ngolunami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami, asi roham, saut ma lomo ni roham. Amen. Di hita angka dongan sahaporseaon di dia pe hita maringanan, hata ni Debata di hita di jamita Minggu Jubilate, i ma na tarsurat di Johannes bindu 10 ayat 11 sahat ro di ayat 18, hujaha ma di hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Parmahan na denggan do anggo ahu, diseahon parmahan na denggan i do hosana humongkop angka birubiruna. Alai anggo na niupaan, na so parmahan situtu, na so nampuna birubiru i, diida pe ro babiat, ditadingkon do birubiru i laho maporus, gabe disoro babiat i ma birubiru i jala dipanserakhon. Ai sipangan gaji do ibana, na so sumarihon angka birubiru i. Ahu do parmahan na denggan, hutanda do angka na di ahu, jala ditanda nasida do ahu. Songon Ama i na mananda ahu, jala ahu mananda Ama i, jala huseahon do hosangku humongkop birubiru i. Adong dope angka birubirungku na asing, na so sian bara on. Ingkon dohot do angka i togihononku. Tangihonon nasida do soarangku, dung i gabe sada punguan ma i jala sada ma parmahan. Ala ni on do umbahen dihaholongi Ama i ahu, ala hulehon hosangku asa jaloonku i muse. Ndang adong na mambuat i sian ahu, sian lomongku do i hulehon. Na marhuaso do ahu mangalehon, na marhuaso do ahu manjalo muse, i ma patik na hujalo sian Damang, i do ianggo sahatna. Di hita saluhutna angka damang dainang, haha anggi pinaribot dongan sahaporseaon, tontu hea do hita marnida parmahan, tarlumobi ma angka na sorang di huta rupani, unang-unang hita hian pe hea do marmahan di huta. Jala memang taparmahani do angka pahanpahanan di bagasta be. I do umbahen gabe adong hita na gabe parmahan horbo, adong rupani marmahan hoda, hambing, lombu, manuk, panangga, dohot pahanpahanan na asing dope. Alai na jotjot rupani tabereng angka amang inang, i ma parmahan di tongatonga ni ngolunta siganup ari, laos saur do ma rupani tu parmahan di angka birubiru songon na di turpukta on, i ma parmahan horbo. Mangihut ma muse adong angka na marmahan manuk, adong muse na dipahan angka panangga dohot pinahan. Molo songon i ba rupani sai binereng do di tingki laho tu porlak manang tu hauma, lewat do angka parmahan horbo laho mamboan horbo on tu panggagatan na di adaran, huhut ma diboan sulingna on. Ai marsaluling do ibana asa adong laos dolalapna mamboan horbo on, huhut ma dipalu salulingna on, laos naek ma ibana rupani tu horbo on, mamboan horbona on tu jampalan na lomak, asa tung butungan manjampal horbona on. Molo nunga sae panen, ala olo ndang dibuat angka na tubu muse sian eme i manang hurangkamna i, diboan ma horbo on laho manggagat tusi. Butongan do horbo on dibahen. Asa laos dibuat do dali ni horbo on. Jala laos gabe dibahen do najolo laho mangula horbo on. I do ingkon butong do anggo marniang, ba borat do laho mangula, goarna pe naung marniang ndang butongan, male-male. Naek ma parmahan on tu horbo on, laos marsaluling na tabo, jadi sai dijaga dohot diramoti do horbo on. Unang madabu manang tarrobung, ala sai jotjot do songon di hutanami di Pangaribuan angka amang inang, dibuat horbo tu adaran na timbo. Jadi dijamothon do, jala huhut ma disabi angka rumput laho allangon ni horbo on, asa butongan horbo on. Adong do batahi ni parmahan i laho mangarahon horbona on, asa di olo i dibuat tu duhut-duhut na lomak. Songon i ma rupani parmahan horbo na denggan i. Alai laos songon i angka amang inang, adong do muse na so parduli tu horbo on angka parmahan. Dipasombu, ndang dipareso, ndang dianturehon. Ai boha ma so horbona, olo ma gabe igagat angka suansuanan ni dongan ate. Gabe olo ma marbadai rupani na marhorbo balok ala ni horbo on, manang gabe ditallik horbo on rupani patna manang na ala ni sogo ni rohana, ala dipangan angka suansuanan ni donganna. I ma rupani ala so dijamothon parmahan i horbona on. Ndang hinata, olo do gabe modom parmahan i, ndang dianturehon. Ai holan dalina i do na rumingkot di rohana ate. Jala hea do rupani binege dipapahathon horbo tu sahalak na dihilala, dihaporseai nampuna horbo on. Alai dung balga digadis sude horbona on. Ba pola do rupani sampe stres amanta i mamingkiri ala digadis saluhutna horbona on. On ma na nigoaran parmahan na niupahan i, parmahan sidagaji. Holan dalina i do na ringkot dohot gogo ni horbo i. Alai manang na boha horbo i manang na male, ndang parduli ibana. Tarsongon i do nang na nidokna di turpuk on manaringoti parmahan na denggan dohot parmahan na niupahan. Tung mansai jotjot do sai digombarhon songon sahalak parmahan di Bibelta i. Songon na tarsurat di Yehezkiel 34 ayat 1 31, Psalmen 23 ayat 1 sahat 6, Jesaya 40 ayat 11, Sakaria 11, Johannes 10, i ma turpuk jamitanta on, Johannes 21, dohot na asing dope na so pinandar rupani di Padan na Robi dohot Padan na Imbaru. Di hita angka amang inang, haha anggi pinaribot dongan sahaporseaon, suang songon i ma na disoarahon di turpukta on parmahan. Alai on ma jo tahe, sai tahatai parmahan, hape olo do sipata ndang taantusi aha do huroha lapatan ni parmahan on ate. Olo songon i sian nihataan, alai ndang niantusan aha na nihatahan i. Molo parmahan di bahasa Indonesia didok ma gembala. Sian hata Heber mandok syamar, roeh, artina memelihara, menjaga. Di hata Yunani didok poimen manang episkopos, na marlapatan penjaga, pemelihara, manang pengawas. Didok rupani di pangantusion di KBBI, penjaga manang pemelihara. Songon sahalak parmahan na digombarhon Tuhanta i di turpukta on angka amang inang, hita saluhutna, i ma parmahan na denggan dohot parmahan na niupahan. Molo laho hita rupani tu na masa di turpuk on, digombarhon ma i parmahan na denggan i ma Tuhan Jesus Kristus. Alai parmahan na niupahan i, i ma na so mangaturehon birubiru i. Molo di Yehezkiel 34 i tangkas do didok tu angka panggomgomi na so parduli tu angka rakyatna, anturaparon manang na pemerintah na holan mamingkirihon upa. Tapamanat ma hata ni Tuhanta on angka amang inang, didok, na parjolo parmahan na denggan do Tuhan i. Songon tanda parmahan na denggan Tuhanta i, i ma diseahon parmahan na denggan do hosana humongkop birubiruna. Tung na toho do tutu hata ni Tuhan i, parmahan na denggan jala na sai mamboan angka birubiru i tu jampalan na lomak i, jala ditogu tu aek hasonangan. Boi taida rupani di na mate Tuhanta i humongkop hita jolma. Songon na nidok di buku Endenta 409 ayat 3. Tung na hansit dalanna, sai ingot i mangeahi na lilu i, pola tiris mudarna mabungang do angka pat, angka tanganna i. Sian ulu manetek mudarna i. O Jesus Tuhanku, balga holongmi. Diproklamirhon do mansai balga holong ni Tuhanta Jesus songon parmahan na mate humongkop hita jolma. Tung na so targarar hita do i, songon sahalak parmahan na denggan na sai manarihon angka na ringkot di bagasan ngolunta. Ingkon tangkas jala tahaporseai do i di bagasan ngolunta. I do na pinatuduhon ni Tuhanta Jesus Kristus. Diseahon hosana humongkop angka birubiruna. Ise do angka birubiru i? I ma hita saluhutna jolma na nihaholonganna asa dapotan hangoluan hita. Na paduahon didok parmahan na niupahan, i ma na so parmahan, na so nampuna birubiru i. Tarsongon dia ma songon na nidokna Johannes 10 ayat 12, 13 i, diida ro babiat ditadingkon jala laho do ibana maporus. Dung i disoro babiat ma birubiru i jala dipaserakhon. Dung i muse sipangan gaji na so sumarihon angka birubiru i. Songon i ma angka amang inang di goari parmahan na niupa i. Tung so dilehon do rohana ate. Pasombu, ndang dipardulihon, manang na boha rupani i lomona ma isi, ndang adong nanggo apala roha na marpanarihon di ibana. Na mangan manang na minum birubiru i, ndang dianturehon. Holan dirina do ipingkiri, egois. Tarsongon angka pangula rupani manang di tongatonga ni huria, nang uluan di tonga ni bangso, uluan di tongatonga ni keluarga, manang na di tongatonga ni punguan, dohot lan na asing dope rupani, holan mamingkiri dirina. Hea do jumpang hita i di ngolu siganup ari angka amang inang. Holan dirina isarihon, manso pe rupani anggotana ndang perduli ibana, manso, taboto do manso angka amang inang, mangan so mangan, na penting bapak senang ninna i ate. Dipasombu songon i laos itangko angka panangko manang na songon dia pe rupani manang na mate, ndang adong roha holong di ibana. Alai roha holang do ate na adong di ibana, roha hosuk, roha tangkang, roha dalang, roha jungking. Jadi molo mian i di ngoluna laho ma rohanta, berarti parmahan na niupaan, sipangan gaji dohot na so adong roha marpanarihon. Songon sahalak pangula ni bangso, dibaritahon i do angka amang inang sada barita rupani na pinandar di hita saluhutna, godang do angka pangulu manang panggomgomi na terkorup, na terdiktator di tongatonga ni portibi on. Sada sian i rupani adong do ninna na margoar si Idi Amin sahalak presiden na pamatehon angka na mangalo parentana. Ndang holan i tahe, adong do muse taida angka na viral. Rupani songon angka na pagandahon hepeng mangotootoi angka jolma ulaonna, sampe do rupani pamatehon angka anggotana. Di hita saluhutna angka damang dainang dongan sahaporseaon, laos songon i ma angka pangulu nasida gaji, manang angka na dilehon tanggung jawab, alai ndang dipareso, jala ndang ditanggung jawabi ulaonna. Godang do na viral ate, adong do na parpudi on sahalak pangurupi na mambahen na so patut tu ianakhon ni tuanna, pola do sampe didori angka na binahenna, jala dibahen na so tama, na so patut tu ianakhon ni tuanna on, jala tung mansai mangamuk hian do nampuna siagelleng on. Ala dihilala ibana ndang adong na so patut dibahen tu pangurupina on. Dilehon do na sagogona asa tarurupi angka na ringkot tu pangurupina on. Alai dibahen ibana na so patut tu gellengna. Alani mansai godang dope na so agoran hita rupani angka parmahan na niupaan on na sai tongtong mangulahon angka hajahaton. Jala molo ro pe babiat panoro, ndang ipardulihon ibana. Songon na masa rupani di konteks ni turpuk on, ala sai ro do babiat panoro laho manoro angka birubiru i. Alani do ingkon dungo do angka parmahan i, ingkon dungo jala jaga jala jamot tu angka birubiru i, unang disoro babiat panoro angka birubiruna on. Na patoluhon angka amang inang, ditanda parmahan i do angka birubiruna. Laos songon i ma didok, ditanda birubiru i do tong nang na marmahani ibana, na sumarihon ibana. Adong do rupani cerita mandok, hudok ma jo si A nampuna samanuk, adong ma hombar jabuna si B. Didok ma, didok si B on ma na manukna manuk ni si A on. Dung na didokkon si A ma, ndang adong dalanna manukmu i. Ai piga hura manukmu? Piga indukna, piga anakna, piga na martolor? Bah, isungkun ma tong. Gelabakan ma si B on. Ala ndang iboto ibana na dia do indukna. Pintor ndang boi dialusi ibana, jala pintor dilean ma manuk on. Ala iboto ibana do, iboto si A on do na manukna manuk i. Ala diboto do tangkas ditanda songon dia manukna i, songon dia warnana, piga indukna, piga na martolor, piga anakna, tangkas do diboto nampuna samanuk on songon dia rupani, piga na pinarmahan on, jala manukna do na binuat ni si B on. Angka amang inang, songon i ma rupani na digombarhon bahwa ditanda do angka na pinarmahanna. Songon parmahan na denggan sai disarihon do na ringkot jala ditanda do na pinarmahanna. Holan dihurri manukna on intor ro sude, ala ditanda do soara ni na marmahan ibana. Iboto do, i do umbahen na gabe marroan saluhutna angka manukna i. Di hita saluhutna angka dongan sahaporseaon, angka amang inang, songon i do nang Tuhanta i, ditanda do hita. Jala hita pe ingkon tatanda do Tuhanta i. Na mangkaholongi hita. Pola do digombarhon tarsongon ama tu anak i, jala anak tu ama i, na diseahon hosana humongkop birubiruna. Songon hita rupani ba ingkon tangkas do tatanda ianakkonta, jala ianakhon pe ingkon tangkas do ditanda natorasna. I do umbahen sapingkunpingkun ni jolma, alai holan didok goar ni anakhonna pintor ditanda do. Jala dihaol, adong do hita na so mananda natorasna, manang na natoras na ndang mananda ianakhonna, ndang adong i ate. Tontu tatanda do natorasta, natorasta ditanda do hita. Na paopathon, songon parmahan na mangalului na lilu birubiru i, songon i ma nang Tuhanta i di portibi on. Na paluahon jolma tanpa mamereng bohi. Alai tung saluhut do secara universal dipalua, diparmahani Tuhanta i. I do umbahen didok adong na asing na so sian bara i, ditangihon do soara ni Tuhan i, ditogihon do nang na ro i, i ma na ginoaranna angka na diaspora. Jadi sude do ditogihon jala dipalua Tuhanta i. Tangkas do holong ni Ama i tu Tuhanta i, na dilehon hosana humongkop birubiru i, i ma parbue ni holong. Manang boha ate amang, molo diula ianakhon i ulaonna, jala diradoti dung i dijamothon, dijaga, las do roha ni ama na marsuru ibana. Jala dihamonangkon Tuhanta do i marhite na hehe ibana, jala gabe taruli ma hita di hangoluan i. Di hita angka dongan sahaporseaon, angka amang inang, haha anggi pinaribot. Dia ma na naeng idaonta sihangoluonta sian jamita on? Na parjolo, goar ni minggunta Minggu Jubilate, marolopolop tu Debata ma ale sandok tano on, Psalmen 66 ayat 1. Tangkas ma hita tutu marolopolop ala ro parmahan na denggan i, na sumeahon hosana humongkop birubiruna, asa dapotan hangoluan hita. Ndang adong dijalo tuhorna, ndang ditunggu sian hita. Alai tung so hagararan hita do i, marolopolop manang marjubilate do hita ala dipalua hita sian linggoman ni dosa. Gabe taruli hita di hangoluan na saleleng-lelengna. Tanda do Tuhanta Jesus i parmahan na bolon. Na paduahon, amang inang, di hita saluhutna, naeng tandaonta do ise parmahan na denggan dohot na niupahan. Nunga dipandar songon na didok di ondeng, songon dia parmahan na denggan dohot na niupahan. Tahirim ma jala tung tahasiholi do hita gabe parmahan na denggan na so niupahan, na so sida gaji. Parmahan i boi do tapatudos tu angka natoras na manguluhon ianakhon, panggomgomi di bangso na manguluhon sian desa sahat tu pusat, na manguluhon di partungkoan, parpunguan marga, serikat, songon i ma nang angka pangula ni Unang ma songon parmahan na niupahan, na sai mamingkiri dirina, na so manarihon angka na pinarmahanna. Sai sida gaji rupani, ndang olo marpanarihon. Naeng ma songon parmahan na denggan na digoari di Psalmen 23 i, mamboan tu jampalan na lomak, ndang hurangan, nang pe mardalan di angka rura dohot linggoman ni hamatean ndang mabiar, ai tungkot dohot batahi ni Tuhanta i do mandongani. Songon i ma nang disuarahon di Buku Endenta nomor 211, 188, 221, 409, 509, 714, 759, 797. Asa parmahan na denggan na manesa dosanta. Dilehon Tuhanta do tu hita tanggung jawab songon angka na pinillit hita gabe parmahan, nang di tonga ni bangso, parsautaon, keluarga, rumah tangga, huria dohot lan na asing dope na so hagoaran. Taharahon ma tu angka na mamboan tu haulion dohot hadengganon, tu jampalan na lomak, tu aek hasonangan. Songon na nidokna di hata ni Tuhanta Jeremia 29 ayat 7, ringkoti hamu ma huhut hasonangan ni huta habuanganmuna na hubahen i, jala tangiangkon hamu ma nasida tu Jahowa, ai molo marhasonangan huta i, marhasonangan ma dohot hamu. Asa unang songon na nidok ni Hesekiel 34 ayat 4 i ma hita. Angka na gale ndang dipargogoi, na marsahit ndang didaoni, na mabugang ndang dililiti, na tardepar ndang mulak, na tardempar ndang mulak diboan, jala na mago ndang dilului. Tarsongon i ma pangalaho ni angka panggomgomi hatiha i, na so denggan pangalahona, i ma panggomgomi na niupahan. Na patoluhon, holong ni roha ni Tuhanta i tung balga do songon ama tu anak i. Ditanda jala diseahon do hosana humongkop birubiruna. Tangkas do ditanda Tuhanta i hita, diboto do holsonta, ditatap do aha na masa di ngolunta on. Songon naung ditanda Tuhan i hita, diboto do aha na hurang di hita, jala dipasingkop Tuhanta i do i. Nunga diseahon hosana humongkop hita, i ma tung mansai balga holong ni Tuhanta i di bagasan ngolunta on. Tama ma hita manghatindanghon dohot manghaporseai Ibana parmahan na denggan i, songon topik ni minggunta, Jesus do parmahan na denggan i. Tuhanta mandongani hita, martangiang hita. Mauliate Tuhan di hataM na hutangiangkon hami, marurat marparbue ma hataMi di ngolunami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami, asi rohaM saut ma roham. Amen. Horas ma di hita saluhutna.